Si kecil batuk. Jangan-jangan si kecil tertular virus ayah atau bunda di rumah. Tubuh anak yang rentan memang memungkinkan virus penyebab batuk mudah masuk. Tidak jarang, batuk membuatnya rewel semalaman karena anak susah bernafas. Batuk adalah keluhan yang sangat sering dikeluhkan oleh orang tua, terutama apabila anak tertular dari orang dewasa, dan memang anak kecil sangat rentan sekali tertular. Dan orang tua sangat khawatir apabila anaknya rewel semalaman tidak bisa tertidur dan ingin memberikan sesuatu untuk anak supaya segera membaik. Kawan, apakah yang kita berikan untuk anak apakah tepat? Dan bagaimana sih sebenarnya penularan batuk itu dari orang tua ke anak kecil? Kawan, jangan lupa simak Talkshow Healthy Lifestyle bersama saya, Dr. Robin Hariansyah dari Rumah Sakit Universitas Erlangga, hari Senin 5 November 2018 jam 12 siang di FM 100 Radio Suara Surabaya.